Governu iha responsabilidade apoia agrikultura hodi hasa'e produsaun agríkola iha rai-laran. Atuál Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik, ne'ebé reprezenta Primeiru-Ministru iha atividade lansamentu kolleita hare uza mákina modernu iha suku Raifun, postu administrativu Maliana Vila, munisípiu Bobonaro hatete, programa ne'ebé organiza husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta ne'e hanesan avansu boot ida ne'ebé importante hodi fó apoiu ba agrikultór sira atu moderniza nia atividade agríkola. Ohin loron ita halo serimónia ida-ne'e ho modelu ida ne'ebé mak modernu, tanba bele introdús mákina, mákina ne'ebé maka prepara kedas ona oinsá maka ko'a hare, i oinsá mak transforma hare-kain, separa hare-kain ho hare-musan. Ida-ne'e signifika katak avansu boot ida ba ita-nia agrikultór sira atu bele utiliza teknolojia ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan kompromisu husi nonu governu konstitusionál nian, ne'ebé mak señór Primeiru-Ministru rasik empeñadu atu bele foti tan produtividade nasionál, liuliu ba iha parte setór agríkola. Señór Primeiru-Ministru preokupa ho área ida-ne'e tanba hakarak haree ita-nia produsaun interna bele sa'e, bele hadi'a ita-nia ekonomia nasionál, tuir objetivu estratéjiku ne'ebé mak define katak povu sira, ema hotu sei moris di'ak iha tinan, até tinan 2030. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz haktuir, atividade apoia mákina modernu ne'e atu enkoraja komunidade sira atu bele servisu maka'as liután, nune'e bele hasa'e produsaun hare iha rai-laran. Moderniza ita-nia setór agrikultura ne'e, mekaniza, implementa sistema mekanizasaun, ne'ebé uluk ne'e ita fó de'it tratór, mas agora ita tama ona oinsá mak ita bele fasilita ita-nia agrikultór atu bele iha kuda hare, no mós iha ko'a hare ne'e. Ne'e mak ohin ita mai iha ne'e atu halo atividade ne'e, i ho ida-ne'e ita mós atu enkoraja ita-nia agrikultór sira para mai partisipa ativu iha halo natar. Depois maka governu buka para atu bele fasilita sira iha ekipamentu modernu sira-ne'e. Komunidade agrikultór suku Raifun, Pedro Maudasi Lopes hatete, sente kontente tebes tanba governu bele fó ona apoiu ona mákina modernu ba agrikultór sira. Ha'u sente kontente tebes, orgullu tebes, tanba mezmu pun ha'u-nia maluk balu hetan, ha'u la hetan mós, ha'u tetap kontente, tanba sira hetan, te oikus pasti hetan. Ha'u lakon ha'u-nia servisu. Ekipamentu agríkola ne'ebé mak distribui ba komunidade agrikultór sira iha suku Raifun, Ramas Kora, mak hanesan mákina modernu ko'a hare unidade 12 ba natar hamutuk hektares 1500 iha postu Maliana Vila, munisípiu Bobonaro. Programa refere finansia husi Banku Mundiál, liuhusi programa SAPEP HAPAS, ne'ebé organiza husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta. Ekipa kobertura, GMN.